Minu nimi on Allar Veelma ja tänases videotunnis räägime absoluutväärtust sisaldavatest võrranditest. Mis on siis absoluutväärtust sisaldav võrrand? No vaatame kõigepealt siis kahte võrrandit. 2x ruutu plus ruutjuur x võrdub 5. Selles võrrandis ei ole absoluutväärtust, aga võrrandis 2x miinus 3 on võrdne 7, on absoluutväärtus täiesti näete olemas. Nii et absoluutväärtust sisaldavas võrrandis on siis lugu niiviisi, et tundmatu on absoluutväärtus märkide vahel. Loomulikult võrrand 3 korda x absoluutselt on 7, on absoluutväärtus sisaldav võrrand, aga näiteks x korda miinus 3 absoluutväärtuselt on 33, loomulikult siis seda ei ole. Et kuidas siis tuleb lahendada sellised võrrandid, milles tundmatu on absoluutväärtuse märkide vahel? Nii et neid näiteid me nüüd vaatamegi ja alustame sellise lihtsamate näidetega, et olgu meil võrrand x liita 3 on võrdne 5. Nüüd mõelge korraks selle peale, et missugune arv saab olla siin absoluutväärtuse märkide vahel. Jah, ja nii ongi, et üks arvudes saab olla 5 loomulikult, et 5 absoluutväärtus on ju 5. Aga on veel teine võimalus, et see arv on miinus 5. Nii et kõigepealt siis lahendab ära võrrandi. X plus 3 võrdub 5, millest me loomulikult siis saame, et x on 2. Nüüd teiseks, x plus 3 võib olla siis miinus 5, millest järeldub, et x on miinus 8. Nii et näete, ja nüüd teeme kontrolli ka, et 2 liita 3, 5, 5 absoluutväärtus 5 sobib. Miinus 8, miinus 8 liita 3, miinus 5, ja miinus 5 absoluutväärtus on 5, nii et kõik lapib meil. Ja saimegi kaks lahendit, nii et näete, üks lahend ja teine lahend ja mõlemad siis loomulikult klapivad, nii et siin pole probleemi. Muidu neid arvi saakski lahendit üks nimetada. Nüüd võtame teise näite. Miinus 3 miinus x on võrdne 0. Nüüd, kui siin oli kaks võimalus, siis nüüd siin on ainult üks. Nimelt nulli absoluutväärtus on 0. Teisi võimalusi ei ole, järelikult siis miinus 3 miinus x võrdub 0. Ehk siit järelikult siis, kui me viime siit miinus x üle ja vahetame võrduse pooled, siis saame, et x on miinus 3. Kontrollime, miinus 3 miinus miinus 3. Kiire arvutus annab tulemuseks 0. Nii et järelikult x on 3 on selle võrrandi lahend. Ja võtame nüüd sellise võrrandi. Miinus 2x ruutu miinus 151x ja miinus 2015 on miinus 3. Nüüd loomulikult ehmatab ära meid see absoluutväärtus märkide vahel olev avaldis, aga kergenduse toob see parem pool. Nimelt ühegi reaalarvu absoluutväärtus ei ole kunagi negatiivne, järelikult vastuseks saame kohe, et lahendite hulk on tühi hulk, nii et lahendeid ei ole. Nii et me võime ka siis kirjutada, et x kuulub siis tühja hulka, mis on iseenesest muidugi selline kummaline, et pigem siis kirjutada juba lahend puudub või lahendid puuduvad. Aga võtame nüüd mõne natuke tõsisema võrrandi ja lahendame siis võrrandi 2x plus 3 absoluutväärtused plus 2x plus 3 on võrdne x plus 2. Nii et vaatame siis sellist võrrandit, milles on meil üks absoluutväärtus. Ja nüüd siis põhimõte on selline, et meid huvitab tegelikult see absoluutväärtus siin. Kuidas me saaksime sellest lahti?
Ja nüüd me kasutame tegelikult absoluutväärtuse definitsiooni. Ja kui te mäletate, siis me saame ju kirjutada niiviisi, et 2x plus 3 on võrdne. Kuidas siis reaalarvu ka oli? Reaalarvu absoluutväärtus on võrdne tema endaga. Kui see arv 2x plus 3 on siis kas positiivne või null, see tähendab, et ei ole negatiivne. Ja mis siit järeldub? Kui me viime siit 3 nüüd üle, siis me saame, et 2x on suurem võrdne miinus 3, ehk tegelikult x on suurem võrdne miinus 1,5. Nii et kõikide nende x-i väärtuste korral, kaasa arvatud siis ka 1,5 miinusega ja kõik sellest suuremad arvud, see absoluutväärtus jääbki temaks endaks, nii et ei muutu. Aga reaalarvu absoluutväärtuse definitsiooni kohaselt arvu absoluutväärtus on võrdne tema vastandarvuga, ehk siis miinus 2x plus 3. Sel juhul, kui see arv siin vahel, absoluutväärtuse märkide vahel, on negatiivne. Ja negatiivseks see arv muutub sel juhul, kui x on miinus 1,5 väiksem. Nii et siis paneme siia kirja, et kui x on vähem kui miinus 1,5. No näiteks võtame miinus 2 korral. Miinus 2 korral on absoluutväärtuse märkide vahel meil siis miinus 1. Ja see tähendab, et tema absoluutväärtus on siis selle arvu vastandarve plus 1. Nii et meil tuleb siis, näete, selline kriitiline koht nüüd. Miinus 1,5 ja me võime siia teha ka väikese joonise, et me lahendame selle võrrandi nüüd 2 korda. Kõigepealt siis me lahendame selle võrrandi sel juhul, kui x on miinus 1,5 väiksem. Ja teisel juhul lahendame siis, kui x on suurem võrdne miinus 1,5. Nii et panemegi see kirja, siis näete, et esiteks kui x on vähem kui miinus 1,5. Sellisel juhul absoluutväärtuse märkide vahel olla vabaldis tuleb asendada tema vastand väärtusega. See tähendab seda, et meil tekib siis selline võrrand miinus, ja avame kohe loomulikult ka sulud, miinus 2x miinus 3. Aga edasi ei juhtu midagi. Edasi on kõik täpselt nii nagu on. Plus 2x plus 3 on võrdne x plus 2. Nüüd näete, kahed x-id koonduvad, kolmed koonduvad ja saame siit, x on võrdne miinus 2. X on miinus 2. Ja nüüd me loomulikult peame hästi olega vaatama seda, et kas see saadud arv kuulub meie piirkonda, aga kuulub küll. Nii et suure tõenäosusega on see ka nüüd lahend, aga teeme selle kontrolli ka siis läbi kohe, et vaatame, mis siis juhtub. Et kontroll, et kui x on miinus 2 ja arvutame vasaku poole väärtuse, absoluutväärtus, siit tuleb siis miinus 4, 3 juurde, miinus 1 ja selle arvu, nii et miinus 1 absoluutväärtus, edasi 2 korda miinus 2 on miinus 4 ja liidame 3 ja vaatame, palju me siis kokku saame. Siit saame 1. 1 ja 3 on 4 ja 4 minus 4 on 0. Nii, parem pool. Kui x on miinus 2. Sellisel juhul parema poole väärtus on 0. Nii et vasak ja parem pool on võrdsed. Ja meie kontroll on sellega välja tulnud. Ja võime siis öelda, et selle võrrandi üheks lahendiks on x on miinus 2. Nüüd teine pool ülesandest. Vaatame siis seda juhtumit, kui absoluutväärtuse märkide vahel on 0 või rohkem. See tähendab seda, et kui 2x plus 3 on siis suurem võrdne 0, ehk siis x on suurem võrdne miinus 1,5. Nii et näete, me läheme nüüd sellesse piirkonda. Nüüd absoluutväärtuse märgid viskame lihtsalt minema siit ja saame siis 2x plus 3. Plus 2x plus 3 on võrdne x plus 2.
Nüüd teeme natuke peast arvutamist. Näete 2x ja 2x ja 4x. Ühe x toome üle. Jääb 3x. Edasi siit tuleb nüüd 6. Viime üle. Saame miinus 4. Nii et kahest lahutada 6 on miinus 4. Ja siit tuleb siis x on miinus 4 kolmandikku. Ja nüüd on kohe küsimus, et kas see arv kuulub meie piirkonda. Aga see on siis miinus 1 terve ja 1 kolmandik. Nii et nüüd võite teha siis sellise asja, et panete korraks arvuti pausi peale ja kontrollite, et kas siis me võrdus jääb kehtima, kui asendame x siis miinus 4 kolmandikuga. Ja kui te selle kontrolli nüüd tegite, siis veendusite, et tõepoolest, et kui panna x asemele miinus 4 kolmandikku, siis vasaku ja parema poole väärtus on 2 kolmandikku ja võrdus kehtib. Kuna nüüd see miinus 4 kolmandikku kuulub meie piirkonda, siis järelikult on ta lahend. Ja me saame siis kirjutada korralikult välja vastuse, nii et siis vastus, et me saime, et sellel võrrandil on 2 lahendit. Esiteks siis miinus 2 ja teiseks x on miinus 4 kolmandikku. Me võime kirjutada siia loomulikult ka x1 ja x2, nii et nii oleks siis viisakam. Nii et näete, absoluutväärtus sisaldava võrrandi lahendamine juhul, kui on üks absoluutväärtus, on juba iseenesest päris pikk selline töö. Loomulikult juhul, kui nüüd on absoluutväärtus oleks siin kaks tükki, mida me ka vaatame, siis see töö läheb veel pikemaks, nii et selliste võrrandite lahendamine on päris selline pikk töö. Aga võtame nüüd siis ühe võrrandi, mis on võibolla natukene lihtsam, vähemalt on väliselt kujult. Aga kas see lahendamine ka lihtsam on, kohe näeme. Ja võrrand on selline, et x ruut miinus 2 korda x absoluutväärtus miinus 3 võrdub nulliga. Nii et väga meenutab, mille ruut võrrandit ja eks ta seda ju ongi. Aga me peame nüüd hakkama siis vaatama jällegi, et kuidas me lahendame. Kõigepealt leiame selle x väärtuse, mille korral siis absoluutväärtuse märkida vahel olev avaldis muutub nulliks. Sest siin ju toimub midagi nüüd meie jaoks huvitavat ja see x väärtus on null. Ühe sõnaga vaadake, me lahendame oma võrrandi nüüd jällegi kahes erinevas piirkonnas. Mis pärast siis? Aga sellepärast, et kui x väärtus on nullist väiksem, siis sel juhul tema absoluutväärtus on miinus x. Kui me võtame aga x väärtuse, mis on 0 või rohkem, siis tema absoluutväärtus on loomulikult x, nii et saate ise ka aru, et siin toimub märgi muutus. Ja alustame siis selle variandiga, et x on negatiivne. Kui x on negatiivne, siis tema absoluutväärtus on positiivne. Järelikult me peame lahendama võrrandi x ruut miinus siis 2 korda miinus x, näete, tavaliselt sulud tulid siin, nii et selle arvu absoluutväärtus on miinus x, miinus 3 on 0. Ja saame siis, et x ruut plus 2x miinus 3 võrdub nulliga, x1, 2, miinus 1 plus miinus, ja nüüd arvutan peast jällegi, siit tuleb siis miinus 1 ruut on 1, lahuta miinus 3 on 4 ja ruut on 4 on 2. Ja x1 liidame, saame 1. Lahutame, saame miinus 3. Ja vaadake, nüüd on see halb lugu, et üks lahenditest ei kuulu piirkonda. Näete, üks ei kuulu meil sellesse piirkonda. Ja me võime ju teha loomulikult siin nüüd sellise kiire ja suulise kontrolli, et mis selle ühega ikkagi saab. Ühe ruut on 1. Ühes, kui me nüüd ära lahutame 2, saame miinus 1 ja lahutame veel 3, no ei tule siit nulli kuidagi, nii et järelikult täiesti õige lugu, et see 1 ei ole lahend, aga 1 ei ole lahend tõepoolest sellepärast ka, et ta ei kuulu meie piirkonda, nii et me seda siin lahendiks ei loe, nii et võõr lahend. Ja miinus 3 korral vaatame, mis see juhtub. Nii et teeme siis kontrolli, vaatame vasak pool. Tuleb siis miinus 3 ruut võtta.
edasi miinus kaks korda absoluutväärtus miinus kolmest ja lahutame veel kolme. See kriips oli nüüd üle aru, siit ma võtan selle kriips nüüd ära ja jätkan mu arvutust. 9. Edasi, miinus kolme absoluutväärtus on ju 3, nii et tuleb siis 6 ära võtta nüüd ja veel 3, kokku 0. Paremal pool 0. Nii et me oleme siis ühe lahendi leidnud ja see on siis miinus 3. Nüüd võtame siis vaatlusala teise piirkonna. X on suurem võrdne nullist. Sel juhul loomulikult x absoluutväärtus on lihtsalt x ise, nii et siin mingit vigurit ei ole. Ja me saame võrrandi x ruut miinus 2x miinus 3 on 0. Nüüd kui me selle võrrandi lahendame, siis saame x 1, 2 on siis 1 plus miinus. Ühe ruut on 1, miinus 3 tuleb ära lahutada, kokku 4 ja ruut on 4, 2, nii et siit näete. Ja x1 on siis järelikult, liidame kokku, on 3 ja teine lahend tuleb miinus 1. Selle ruutvõrrandi lahend, jah, aga kas see miinus 1 on ka nüüd meie absoluutväärtus sisaldava võrrandi lahend on juba teine jutt. Ja vaadake, see miinus 1 ei kuulu piirkonda. Järelikult me ei hakka isegi seda kontrollima või põhimõtteliselt ei peaks kontrollima, aga me huvi pärast vaatame ära, et mine ei tea. Ja teeme peast. Miinus 1 ruut on 1, edasi miinus 1 absoluutväärtus on plus 1, nii et 1 miinus 2 miinus 1 ja veel 3 ära võtta, tule kokku miinus 4. Ei ole 0, ei ole. Nii et jällegi võrlahend, aga 3. 3 ruut 9, 2 korda 3 on 6, 9st 6 ära võtta on 3 ja 3st 3 lahutada tulemuseks 0. Nii et see teine arv on siis, ehk x on 3 on meil lahend ja vastus, nii et saime siis kaks lahendit. Üks lahend on siis miinus 3 ja teine lahend on lihtsalt 3. Nii et näete, ühe absoluutväärtusega võrrandi lahendamisel võib tekida siis see olukord tõepoolest, et me saame nii-öelda lahendi kandidaate, mis ei kuulu sellesse piirkonda, milles me seda võrrandit parajasti lahendame. Ja just nimelt lahendi kandidaat on siin õige sõna, et see arv tuli küll siin ruutvõrrandi lahendamisel välja, kuid esialgsesse võrrandisse kahjuks ei sobi. Ja teeme siis ühe hästi lihtsa näite veel, aga võtame nüüd siis sellise võrrandi, kus on juba siis absoluutväärtusi kaks tükki. Nii et, näete, lahendame siis võrrandi x plus 1 absoluutväärtuse poolest liita x plus 7 on võrdne 5-ga. Nii et näete, mingisugust selliste peidetud nüanssi siin ei ole, selles mõttes, et näete, paremal pool on positiivne arv, oleks negatiivne arv, siis ütleks kohe loomulikult, et lahend puudub. Aga alustame nüüd jällegi sellega, et me ei hakka nüüd neid absoluutväärtuse eraldi välja kirjutama, vaid leiame kohe need x-id, mille korral absoluutväärtuse märkide vahele tekib siis 0. Ja kõigepealt siia tuleb siis arv miinus 1 ja siia miinus 7. Ja kui ma nüüd teen või joonestan siia siis, õigemini küll ei joonesta, vaid skitseerin arv telje, märgin arvud miinus 7 ja miinus 1, siis tegelikult me peame tegema sellise asja, et me peame nüüd selle võrrandi lahendama kolmes piirkonnas. Kõigepealt, kui x on miinus 7 väiksem, siis miinus 7 ja miinus 1 vahel ja lõpuks miinus 1 suurem või võrdne. Nii et teeme nüüd selle lahendamise ka niiviisi, et üritame paigutada siis siin näete õigestesse kohtadesse, et visuaalselt hästi jälgitav. Nüüd kui x-i väärtus võtta miinus 7 väiksem, see arv on negatiivne, see arv on negatiivne, järelikult absoluutväärtused on siis nende arvude vastandarvud. Ja me saame sellise võrrandi miinus x miinus 1 plus miinus x miinus 7
on võrdne viiega. Nii, avame sulud. Miinus x miinus 1, miinus x miinus 7 on 5. Ja miinus 2x. Siit saame siis 8, miinusega viime üle. 8 ja 5 on 13. Jagame 2, saame siis 6,5 miinusega. Nii et x on miinus 6,5. Aga see arv ei kuulu sellesse piirkonda. Nii et me võime siia panna kohe järele, et see on võõrlahend, see meile ei sobi. Nüüd teine juhtum. Kui me võtame siit miinus 7 ja miinus 1 vahelt mõne arvu, no võtame näiteks miinus 2, vaata, mis siis juhtub. Miinus 2 korral näete, siia tekib meil negatiivne arv, järelikult tema absoluutväärtus tuleb siis miinus x miinus 1. Miinus 2 korral on see arv siin positiivne, järelikult jääb kõik nii nagu on. Plus x plus 7 võrdub 5-ga. X-id koonduvad, alles jääb 7 lahutada, 1 on 6. 6 võrdub 5-ga, väga huvitav võrdus, aga kahjuks vale. Ja see tähendab nüüd seda, et selles piirkonnas ei ole mitte ühtegi lahendit. Jääb üle veel lahendada see võrrand, juhul kui x on miinus 1 suurem võrdne. Noh, võtame näiteks arvu miljon. Miljoni korral näete, siin on positiivne arv, siin ka positiivne, nii et jätame absoluutväärtus märgid ära. Ja lahendame siis võrrandi. X plus 1 plus x plus 7 on võrdne siis meil 5-ga. Ja saame 2x plus 8. 2x plus 8 on 5. Ehk 2x on võrdne siis miinus 3-ga. Ehk x on miinus 1,5. Ja võt selle lahendiga või õigemini öelda lahendi kandidaadiga nüüd jällegi see lugu, et ta ei kuulu meie piirkonda, järelikult lahendiks ta ei sobi, nii et saime jällegi võõrlahendi. Ja mis me siis oleme kokku saanud? Selle suure töö tulemusena oleme saanud nüüd sellise huvitav asja, et meil polegi lahendeid. Näete, siit lahendit ei tulnud, siit ei isegi olnud lootust ja siin juba õhkõrn võimalus tekis, et äkki midagi saame, aga saime võõrlahendi. Nii et meie töö on olnud viljakas ja me pole tulemuseks saanud mitte midagi. Vastus. Lahend või siis lahendid, kuidas soovime. Nii et ma panen siis siia praegu kirja, et lahend puudub. Loodame, et järgmiste võrrandite lahendamisel oleme juba natukene resultatiivsemad, et saame ka siis mõne lahendi kätte, aga sellega hetkel me siis selle teemaga lõpetame ja kohtumisen juba siis järgmises videotundides, nii et olge ikka siin tublid ja kohtume taas.